Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d pizza ay uqmeɣ s la mayonnaise, pizza s uyaziḍ, avec une mayonnaise fait maison, naturelle, bon pour la santé. Bon, ad slexseɣ tura la pâte, sɛiɣ daki kilu lfarina, sɛiɣ daki afenjal n zzit uzemmur. Ad rwiɣ akka lfarina akka i wakken zzit-nni ad tekcem yakk deg-s. Akka. Ad as-d-rnuɣ cwiṭ n lemleḥ. Ad as-d-rnuɣ tijɣuṭ n la levure de bière. Bac zzit ad tekcem yakk deg-s. Yiwet n tijɣuṭ akka. Ad d-rnuɣ cwiṭ n lemleḥ daki. Voilà. Ad tt-id-slexseɣ. Ad teẓrem yeḥma lḥal. Donc, ad tcuf belxef. Attan tura slexseɣ-tt-id. Ad tt-ɣummeɣ akka, ad tt-ǧǧeɣ ad tcuf. Ad uɣaleɣ ɣer la sauce. Voilà. La sauce, sɛiɣ daki 250 grammes uyaziḍ. Daki sɛiɣ azal n xemsa n tḥebbuyin n ṭumaṭic pour la sauce. Sɛiɣ daki ad suqmeɣ ṛebɛa n tfednin n ticcert. Snat-agi ad tent-uqmeɣ i la mayonnaise. Voilà. Sɛiɣ zɛeṭra, ifelfel aberkan, lemleḥ d zzit. Ad uqmeɣ daki cwiṭ n zzit uzemmur. Voilà. Ad ṛapiɣ ticcert. Ad d-rnuɣ la tomate-agi. Atan mazal ur décongelé ara. Ad serseɣ kan à petit feu sufella ufornu. Tin i yesɛan tayeḍ, ad trapimt setta. 5 ar 6. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tejɣult n tomate concentrée. Ad wen-serseɣ le lien-nni seddaw la vidéo. Ila tebɣam ad txedmem, ad tkecmem direct ɣur-s. Ad txedmeɣ deg uxxam naturel. Voilà. Ur d-ttaɣeɣ, ça fait des années ur d-uɣeɣ tomate concentrée. Voilà. Daki ad s-d-uqmeɣ cwiṭ ifelfel aberkan, cwiṭ lkemmun, ad t-mariniɣ, waki. Uqmeɣ cwiya n zzit uzemmur. Cwiṭ n lemleḥ. Ad t-rwiɣ yakk akken. Ad t-ǧǧeɣ ad yers. Mbeɛd ad t-ssewweɣ. Ma yecreb yakk, ok. Ad s-rnuɣ zɛiṭra-yagi la sauce. La sauce tomate tḥemmel zɛiṭra. Ad s-uqmeɣ cwiya lmeɛdnus i la sauce tomate, ad tibnin. Tura aql-i ssewweɣ-d ayaziḍ-nni, ad t-zzuzreɣ kan sufella. Ruḥ ad d-heggiɣ, ẓḍeɣ-d la sauce-nni tomate. Sɛiɣ daki tijɣult. Tijɣult la moutarde, snat tfednin n ticcert, cwiṭ ifelfel aberkan, cwiṭ n lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ daki tlata tmellalin i ssewweɣ deg waman. Atenti tlata. Ad d-rnuɣ cwiya n leḥcic. Ad s-d-uqmeɣ afenǧal n zzit uzemmur. Ad s-d-rnuɣ lkas n waman. Mbeɛd ad miksiɣ kullec. Ata lkas n waman. Ad d-rnuɣ cwiya n lxel neɣ lqareṣ, kul wacu yesɛa. Duqma-sen ǧuɣlin. Ad t-id-miksiɣ avec un bras mixeur. Voilà, atta. Voilà, attan la consistance-ines. Nekk akka i tt-ḥemmleɣ. Win i tt-iḥemmlen ẓẓayet aṭas, ad s-yernu zzit. Voilà, nekkini ttwaliɣ kan le goût d ayaki. Voilà. Takka ad tt-serseɣ tura deg frigidaire, si ma rreɣ i la pâte. Attan wwiɣ-d yiwet. Ad s-d-uqmeɣ la sauce. Voilà. Le fromage, ama tewwa cwiya, ad tt-id-ssufɣeɣ, ad s-rebbiɣ. Tura mi tewwa akka cwiṭaḥ, ad as-zuzreɣ akka ayaziḍ. Akka. Ad s-d-rnuɣ leḥcic. Leḥcic, win yebɣan ad t-yuqem, wayeḍ maɛlic. Ad s-d-rnuɣ azemmur. Voilà, ad s-d-rnuɣ le fromage. La garniture akka sufella, kul yiwen acu i yebɣa. Tebɣam ayen i wen-yehwan, qemt-as-tt sufella. Voilà, tura ad tt-rreɣ ɣer daxel. Attan tewjed lpizza-nni-inu. Voilà. Ur tenṭeḍ ara ma tuqmem zzit i ssniwa. Voilà, atan bḍiɣ-awen-d yiwen uḥric. Ad ternum ad txedmem akkaki la mayonnaise. Voilà. La mayonnaise akkaki, elle est très bonne, yerna telha i ṣṣeḥḥa. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb. Voilà. Leḥcic, mačči obligé, ma yehwa-yawen kkset-t, ama d leḥcic, ama sinon teččur les vitamines, la mayonnaise-agi. N uxxam, kullec yelha, kullec d ajdid, kullec n uxxam. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.